Leuke aktiviteiten op sportkompleks It Doltsje yn Droegeham. De jonge bern kinne meidwaan oan it sirkwy mei allegear soarten spultsjes. Dêrneist kinne se ek schminkt wurde. Foar fanmiddei stiet der noch in leuke seskamp op it programma en dêrneist wurdt it feestlik ôfsluten mei muzyk yn en rûnom de kantine.